بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مباد مسلمون مباد لم يرلال بألا تنتولا جل وعلا Mesallaki Lama, sallallahu aleyhi wa’alihi wa sallam, a nala sohibolu, a nadu nke wulu, a ninmenu gula te la taron silonoma fujen nin ɗakira luluwa. alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, bifanan in sha’allah, alalade maroto, a nalan mako yi wani lamman Memu ramadan Mubarak, wale mu masailul timin mayata, menu bedan dandin min sun kar bala men mu bati. Bi Allah Nadiyata Alaye, wala Bekelanna, na Dananin bi izni ta’ala, wale mu Al’alƙatu ar ti, bi izni Allah ta’ala. Wala da tambila hanikabi

A basirin yadda ta fes, a malun san ji malamu abimurlaya, iman tara wata malala. Bar tamala ibala ibalajan wale mu tamala ti min A tata haji su tunnila, san kilin konto kono Misalfe, kari konton kono sun karo ya tara a lawar tamar Amma tamala sunna sifa lemu atata larki te wato dole a tafes.

anin sun wana tela bari da fajiro sita ayatara meku kabala wa yelo nyinto, ameku fanan kabala wa wulu yelo nyinto walla law ada yelo nyinto. fajiro sita suba salo sita ayatara temeku kafan sanyanni bara kwaita ko yelo de wa kuntu mari fanan na sun ala sun sahiya tale hanna tara ko fajiro be bola ayatara tele yelo nyin ameku tumamen kola kuntuta homan fenwafen tunya a a anyanta sunnale nale adunwa la sun wanyin aso hayata batun wajen sayin kan komas nin jan ni a ya tara muso a saniyata al'adayi kari wala wo kare walla saniyata alawulo ya launyantu a ta bari fajiro sita gannin fajiro basila a ko sun sunnale sama insha allah sun wani sunnale. bar fajiro fela sita ya wadano kai a tara ta meku a meku alawoyolo yalo nyin a dun fanan walla lau ada yalo nyin a meku fa fajiro dunta aya tara nyama a mari la sun a sahiya ta ta na wata masala saban jango ni mo fani keta a ni keta bari ya wadan su ba salo sita tara wa suto nyin kono janabo ya ta soto a meku fa su salo sita. وماري فنان الناس اوني نين اول تدرون ابي تالي اي جناباكو اي موتا وكولا فاني سالي اي صبا سالي اي تنتين ناسولا أه نا عائجه رضي الله عنها ان ام سلمة رضي الله عنها نوبيم أه كيلا كيلا نيمالا نو نوللتي صلى الله عليه وسلم مؤمنو البامالو رضي الله عنهما ان رسول الله يحديثه ومتكلا نيماما sallallahu alaihi wasallam kisanin jairo be kilaye iko kana yudriku al fajr kila tartanu fajr salo katara wa huwa junubun ayatara janabo babala min ahlihi anala nam nyolal katata nyola janabo ya soto fajiro sitameku thumma yatasil wa kola kila nyimma sine janabaku wa yasum asinaten den sun ni hadithoni al imam al bukhari aya filala kono.

ودليلون أبو هريرة رضي الله عنه كيلا نمال صاحبه ألما على دنيا لما أي حديث وفيلة عن رسول الله كيلا نمامه صلى الله عليه وسلم ألا لكي سونا بكيلاي أنه قال ألا لكي لاكو من نسي مومو فأكل أمارينا تدمر نينو كملة أو شرب ولا ماري من نينو سابلا وهو صائم أياترا أماري بسنننه

Alamanna alama alama alaman na sunka rolo alama alayaɓe mutanye na barakokin be alama alayaɓe mutanye Alama na junbol bai kafar lullun sunka kono alamarmari alayin bulalar jan wuli konu a bemennu kawon farayyar dila balula budin ba dumama alamar wulin la alama tauhido kan anin kilayin mana suna sallallahu alaihi sunna alaman falakan نم مسلم والبيم آمين يا رب العالمين هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك